20. 20 nei keng, 90 in hong pia ning, va pai un ci. A kidekdek kikal ah hia tui kepa na sim a ni. Ei zong maw, mission sep ding khong, tuni bel sum thu gen ngam kei bel. Ka inntek pan hong gen mah ciang thu khong gen ngen ai. Hia pa bel sum ding meh tu nong cih kha nong kilau bel. Na ci mahmah kei maw, tua zenzen pen nong i nau le nong tua kata kha. Tua gen bel kei. A yang ka cih nop pen, mission sem ding a sum khong zong i gen den luat. Sum om ciang bek a sep ding a i tuat zong hi lo kei. Tua ka cihte pen i makaite pawl nuam a, ko bel mission a sem lua. Mission mun mun vai sem lua. Mun thum maw a. Nei la kei. Mission sem ding hi a ni. Tun Kawlgam ah maw, pawlpi khat in a tawm pen mission mun li sem ding a tha kipia hi. Mun khat nei lai ne, balai nei ve. Pawlpi khat in a pawlpi dangte zong nakpi tak a sem, Full Gospel nakpi tak a sem, EBC sem, a Baptist leilei nangawn in a pawlpi 4600 om ahih ciang a, pawlpi khat in a mission mun li tek sem dih ni. A hiang a mun tampi ah den a semte dan mah sum nei kha ci tawh, lai tu lai lai na ci tawh kinialnial ve na. Hia tak a tui kete na sim a ni. Tua ahih manin a i lungsim in hong phut ding, i lungsim in a mission hong sepsak nop ding. Bang hang? Ei Pasian hong huh nuntak tawntungna ngah a thei lote si ta nial le uh, leitung ah lah genthei, vantung ah lah ngah kei lailai le uh. Tuate a ding a hehpih huai, khasiat huai mahmah ding hi. Khatvei India gam a mihaupa khat in a, ganhing mah lo ni ci ven cin, ui khel vai khat kongzing a va sam in a an pia ci. A zingte pai leuleu, a ui zong hai zaw ahih ciang a, ui ping leu khat hi ve. Tua tan mah an pia. Ni thum bang kilom a piak khit teh tawlpi khat tua ui khel vai pen om mang dide ci ve. Om mang dide, a bang ci mahmah hiam, pai le pe nuam si nge ci. A man. Tua le kal khat bang in sap teh tua ui khel vai in a, a dang ui khel vai 20 khawng tonpih maw ci. 20 tonpih au. Ya, in a. Mission han nge ui. Ei, khang gen gen le ui tu nong te tu cin a. A nong te lo ma to. Ganhingte na hon tua la kihehpih ne. Ei zong kihehpih in. Gen gen mah hon na mihing gupkhiatna, Pasian bawlsa nate phutna nei in a, tua tawh i minam, i omna mun peuh, i gam i lei, ua in Pasian gam suah dih ni ci-in a tua teng ngen mang in, i genna khempeuh Topa'n thupha piaksak ta hen.